ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯃꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯟꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯈꯣꯡ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯈꯥꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯉꯟꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ, ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯅꯗꯣꯝ ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯅꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯗꯣꯟ ꯊꯛꯑꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯋꯥꯡꯃ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯛ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯟꯈꯤꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯃꯨ ꯅꯥꯀꯥꯗ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ लापꯈꯤꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯕ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯤꯗꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯨꯡꯂꯥꯞ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯂꯩꯃ, ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯈꯤꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯋꯥꯖꯁꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯈꯤ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟ, ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨꯅꯤ, ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯤ꯫ "ꯁꯦ, ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ"꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯂꯩꯇ ꯂꯩ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ"꯫ ꯍꯩ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯣ, ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ"꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯁꯦ, ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯄꯨꯝꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯅꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯖꯕ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯣꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯐꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ? ꯁꯦ, ꯅꯥꯕ ꯊꯨꯅ ꯐꯔꯣ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯍꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯥꯕ ꯊꯨꯅ ꯐꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯐꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯂꯩꯃ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯊꯛ ꯇꯦꯛꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ, ꯂꯩꯃ, ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯂꯩꯃ, ꯂꯩꯃ꯫ ꯂꯩꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯥꯀꯣꯜꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ? ꯍꯥ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯃ, ꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯂꯩꯃ꯫ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯥꯗ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯁꯦ, ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯃ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯂꯩꯃ, ꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯩꯃ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯂꯝꯃꯨꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 9ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯄꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯥꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯗꯅꯤ? ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯂꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ
Mahakna kaithendagi leirakpa ngamuk mayum adubu puthokduna machanupada pi. Sese, sida leiri. Nangbu masi loina chaba ngamgadro? Ngamganina. Thoibana ngamuk adubu phaktokduna chaba hawi. Baba, sidi yamna hawina. Numit khudingi sigumba ahawba ngamuk ase adum leibiyuko. Babana haiba illabadi. Maram moklabadi ahaw mayam ama leidoribazani. Aidi maram mo idudi. Ichade maram yam mo ida. Babana haibasu yam illi. Law, chakumda changasi. Icha chak lamlam lagani. Ipa chak thongbigi. Machanupa adubu thangatuna pami. Khaw adumasu yanduna imungda changkhirami. Chaorena mahaki nupina leikhiraba matungda nupi amamuk hanna yengkhide. Mahaki wakhanda mahaki leiman nattana atopa nupi amata lauroi haina khallammi. Masigi sumathakta machanupa thoibana kana amatada ima haina kaholoi ninglammi. Numit kharanigi matungni Chaorengi yum aduda mahaki matau khambana laktuna makhoi ani phamduna wari sanari. Khambana Chaorenda hai. Khangdre taw. Nangna maron ama. Sikhang khangduna leibani. Leikhidrabi mahak adugi adum khanduna. Nangi punsi adubu adumna adumuk leiragi hairibro. Nang wakhanyam yamandeko. Itaw, ay kayara khanna khallabani. Adubu aigi punsi asina aigi leimabudi mirai pakhak ngamloi. Aina khwaidagi nungsijabase mahak khaktani. Madu phana oidunasu mahakti sikhrabani. Sikhrabi mahakpu nungsi haiduna nangi asigumba pakra yumbala sida kayam kuina layu yagani. Nacha asibusu asum lehengi haribro. Aigi leimana ibu thadokduna chakhiba numit adudagi ai ngasi phawba icha asibu chawnabu yoklai. Ichabu yoknabu hotnabada kanadagi sumating lawrudi. Ai karimata khangdi nangi wado ai yaba ngamloi. Itaw, aikhoi mayamna haribase nangi phatanaba amata nati. Nangsu chahi yamasu natri. Atoba nupi ama thiraga nacha thoibasiga punna nungaina leiminaba hendokna yaina. Itaw, nakhoinadi adumna hariba. Adubu aigi thamoi asidadi kana amatagi mami tahankraroi. Kumgi nongju kaya amana aigi sapumada yaiduna chotpa tarabasu aigi thamoi asidi kadaunungda petharaklaroi. Itaw, haujiki matamda hoinariba nupigi saktamsing ase nangsu khangliba natra. Haujiki matam asida mabuk thoki macha nattana karma machabu ningthina naurokpibagi. Mamatona yoktuna mamatogi michei makhada aigi cha thoibase lehaningde. Nupi kharatana tawragane pumnamakna tawgani haiba leiti. Nangi wakhando yamna langani. Aina haribase muna khalu. Aina hena panghaita haijilubagi kanabasu leiti. Anidu tumina ngaihak leini Chaorena hairaki. Thabak haibadudi kamdawre. Aidi ikawbu kawruri. Madugi wafamado haigi haiduna aisi laklibani. Itaw, handakti alang phai aduda aikhoi khara punna chattuna mafam aduda matam khara leiduna thabak ado suba tari. Masida aikhoi lepnari. Wafam asibu tabada Chaorena mamai adu maksinna machin aduda soli. Kari haiba. Alang phai de leiduna thabak suba haiba. Aigi cha thoibasidi. Amo mamaidu onsinduna hanglai. Itaw, ada leiraga tawdaba sunyamak yadabra. Ada leibana hena khudong chagadi. Anakpa mafamda thabak amata leitre. Ada leiduna sel oina talase. Wafam asida aikhoi lepnari. Aduda itaw aigi depi peichama yauri. Aibu khambana matang asida amukso hai. Aduni nupi yauduna karamna angang yokpa ngamgadoribano. Mama haiba ma yamna mathau tari. Nangdi nupani. Nangna mapan thoktuna senthum dangadabani. Aduga yumda lehaubu nupi aduna macha masubu yengsinbi haugadabani. Adubu nangidi kadai. Aikhoina hariba famasisu nangni yaningdido. Nangbu hauji thabak suba lepa taribo. Itaw, ikut asidadi sen amata leitre. Hingbada sen changi. Ichabusu ahawbada pijaningi. Thabaksu suningi. Ichabusu thadokningdi. Khangdre. Haujik aina tawgadariba thabak asibu karino. Aigi wadi nupi mayam thuna tijinbasini. Nangdana khanma wakhanna loini chumgani haibadi langani. Nang wakhan munna khaluko. Fare, aisu chakhragi. Bawase, itaw thambau hoidasu hairugadoribani.
Pao mo hodoro ko nang ay chalagi. Khamba haugalai, Chaurisu haugalai. Khamba chakre, Chauri na lipto na lehawi. Tanja adu da machanupa thoibaso mapana tholai. Thoibana mapada yengdo na hairai. Baba, karadi chase hairamino. Chauri na machanupa bu yengdo na khumi. Karisu chatloida. Baba, aibu thadoktu na khak chakhiganu ko. Yumasida ai thanda lehobado ayam kizei. Chauren phamtharai. Machanupagi maithong adubu yengduna hairai. Ichabu kari thadoktu chakkadoribano. Ichadi pabagi thawaini. Ichabu kedonungda thadokloi. Haujik pabagi tinaba nupaduna chase haina hairamibadudi. Madudi thabok suba chase haina hairamlibani. Ipagi thoiba. Kairo lekada leiba angangsingdagi ichana tanasu yokningde. Ichabu ahau-ahauda pizaduna. Phazaba phizonta setuna thamningi. Aduna pumnamak asibu phangnaba thabak sudabasu yade. Ipase thabak suba chakki haina tawbani. Aibu thadoktuna chakkadaba oirabadi. Thabak subuga amata chapiganu. Ai thanda yumasida lehobado ngamloi harisini. Babana chatloi haribasidi. Kariguma chatlabasu ichaba puduna chakkadoribadi. Chaurengi machinagi wafam asibu haidokri amuksu mathanta khanjai. Aibu piklibi chasibu langpai chatpada puduna chatpataribrane. Wakhan aduda mawan khalli. Pikliba ichasigi mafamdadi awaba karino haibado khanganingde. Aina thabak subagi awaba saktam adubu ichagi mamitta uhaningde. Thabak suba chatre ichasibu kari pizaduna thakani. Aibu masine pharidrane. Amuk machanupada hangi. Ipagi thoiba nangbu langpai chatningbrani. Karisu khangjadriba thoibana irai laina khomi. Chatninge baba yam chatninge. Kari chatninge haiba. Amuk makha taduna hangi. Babaga punna langpaida chatlusira. Babaga chatluse. Baba chatlusiko. Nangbu ningai tawudrane. Tawbiroine kaiso. Babaga punna chatseba. Phare kona mo khanarasi. Chak hana chaurasi lao. Pikliba thoibadi mapana langphai chasi haibagi wakhan aduda nungaiba amaga loinana phan chongduna imungda changkhirami. Numidangi matamni Chaurena wakhan aduda amuksu asumna khali. Icha sibu puduna langphaida matam khara leirage. Ichabu nungsi haiduna yum asida lengdana thamduna leiraga. Awabagi lambida asum hene sangsinba oina thokani. Matam khara yum asibu thadoktuna chatlage. Mahaki nakan aduda tumliba machanupa thoiba adubu amuk yengi. Ipagi thoiba maraibak thiraba icha ma haibado nang oireko. Nama adudang leijaramlabadi ngasi aina wariba pumase amata waramloiko. Adubu ai nupani awaba pumnamak ase ai ngamnaba khangani. Wai haiduna masidagi mayase leiduna chenduna. Atopa nupi ama nangidamakta laugadaba nate. Ai thanda wiribasu ichabu chaunaba yokkani. Tha mamba ahingi sukla mamlaba lambi amada maira amatasu yaudana mado mathanda chatpa misak amaga pangkhak oikhri. Yengluba maikei khudingda amambagi amamba ngakta ngaikhri. Wakhalloksingna mamsilaklabada karamba afaba wakhanno khalakkadaba. Madom khanjaba wakhanna chungani haina khanduna mamlabasu mamna lambi aduda adumak chatlagi haina chap yungna lepkhri. Mathangi numitni Chaurena matau khambagi mayumda chattuna asumna hai. Itaw aisu yauragi. Nakhoyu puna langphaida chatkrase. Khambana hangi. Nachanupa thoibadi. Maaksu puduna chatke haina khali. Hingnabagi lanpham asida ipai chapuna lanthaiminaragi. Aduda itaw langphai chapadabu angangbu puba nungaigadrane. Nungaira haiduna karaida hundokduna thamlungani. Nangsu khangliba natra. Ipai chagini haibada hanna yengbada taibangpal asida kanasu laite haibase. Khangi. Adubu khongchat adugisu khandaba yadi. Langphai sapa haibasitabu lamhang kaya jing kaya lanun chakkadoribani. Nangbu amukta munna wakhan khaluda. Ai mapa amani. Pumnamak aina ngamnaba hotnagani. Nakhoina langphai chakkani haina matam thanabado. Hangchit asinatra. Ai ngantan thoraagi.
Matang asida khambana amukso nupi thibagi wadu haudorai. Nupi amatang thijilabadi nangna hojik kok sariba nangna hojik wari mayam ase waram khigadra. Pakra yumban adubu nangna duk yamna pamloribadubu karigino. Mahakna haribu wafam adu loidringai Chaoren adu phat haugatki aduga makhada kumthakiduna thongalomda chumna adu makthokhirammi. Khambana yengduna machina solhawi. Adubudi chumida. Thamoida takhiba nungsibabu mahosagi akanba nonglai nungsi kaya malaktunaso kaidaunongda homdokpa ngamlai. Nungsibase amakhaktani. Mahaktana punsigi aroibani. Nungsiba amada ngauba misak asisu tasengna angaubani. Aigi tau Chaoren Nungshibada ngauri. Laikhidrabi magi nupi wakhan aduda ngauba haibada oiri. Adubu ngaiba tari. Matam kaubi lairembi mahakna mahaki supunsi amadi soidana purakhigani. Langphai chatpagi numit adudani. Chingi lambi aduda makhoi punna chatli. Chaorenna manamdana nambo mapori aduga mamangdana machanupa thoibabu pamli. Khamba thambau amadi nupa amaga makhoi punna chatli. Phana yamna sangsile makhoidu. Thoibadu madugu masaktam adubu uba ahanma oibana mamit adu langthoktuna kuyeng yengi. Khambana thoibabu yengduna hai. Thoiba nangbu tumningdribrane. Tumningdi kaisu. Tumninglabadi napagi lengjum aduda ngathaduna adum tumuko. Makhoi singdo dumak chatli thambawna mu hairai. Itaw Chaoren thoibado ai mupamura. Yanida ai sumpamgi. Lamhang kaya phauduna jingjaw amasu lanthoklammi. Jingkhong yoba matamda numit tasilagli. Khambana hairai. Numise tasileni. Itawsing jingkhong asawaida oina ahingase yare khrasi. Swaidana pharani. Mai khara hauraga teklase. Swaida asum lelase. Thambawna akoibaduda koyeng yengi makhoina leiriba mafam adudagi khajikum tharaga pukri amasu leiribadu urami mahakna hairai. Ising aruba pukri amasu leirani. Phanadum phari. Ising khawranglabasu masidagi thaknaba. Chaorenna nambodugi manungdagi ngamok khara lawthoraklaga machanupada pirami. Thoiba se si charo. Thoibana ngamok adubu lawduna chai makhoising adusu kari no khara charami. Thambawna mafam aduda mai haugatli. Makhoising adu mai aduda koisinduna phamli mai adubu tiktuna wari sanari. Hayengdi soidana yorani. Panglap-lapdri. Itaw, somgi maikayese. Aikhoina hanamutadi chakhidriko. Aikhoina chattaba tarabasu langphai chapa miyoisingnadi yamna chatnai. Kayam kuina leirakadoribano aikhoisibo. Madudi tamba ngamdi. Thabak adugi makha poli. Chaorendi tumina lei. Mathada machanupadubu pamli. Thoibasu mapagi matambak aduda adumaktum thakhirami. Khambana hairai. Angangse tumkhramari. Fi matharaga hipalo. Chaorenna fi ama leimaida thaduna machanupadubu thammi. Fi amanasu masaduda supchinbi. Masigi tungda mai manak aduda phamduna amung mai tiki. Makhoi mari adu mathang asum wari sanarakpaduna matam su phana yamna thengzillammi. Thambawna hairai. Matam su phana thenglamlani. Ngayang tumna khisi. Hoi. Tumdrabadi haksangse wabana loirani. Chakliba maigi maitan aduna khara sitharakpa aduda makhoi mari tumnaba thaurangli. Chaorenna machanupagi manak aduda tummi makhut aduna machanupaduda koli aduga mahaksu tumtharami. Makhoi pumba loina tumthana khirami. Mafam adu jingkhongni. Taibam kana amana leinadaba mafam jingyani. Mafam asi lamhang oibana lairembi kaina hainaba makhoising adusu adumak lei. Ahingi thenglaba matam aduda pukri adomdagi masak khangdabi nupi ama thorai. Nupi adu jingkhong jingya aduda leibi lairembini. Mahaki lonchatpudi kanana sukhangmo ngamde. Ahingi matamda saphongbi lairembini. Mahaki maka aduda taibang miyoiba kharana khomlen tungkhun tanduna leiribadu mahakna uri. Lonthoktabi lai phadebi amagumna tuminna leptuna lei. Amaromda laitena yamna pambase angangni. Lairembi mahaki thawin sinna mafam aduda tumduna leiriba angang nawa aduda hekmi tarure. Thoiba tumlambadu mikap thorai. Mahakna mikap thorakpaduda mahaki mamangda nupi amana leptuna leirambadu mahakna uri.
Wadi amata ngangdana tumina haugalaki. Ngasay, jaktuna layhoba may aduso pumut mutlaga layramli. Makong aduna thangduna nupidugi manakta sangsilami. Lairemi mahaknaso ningthiba sumanyay saktam amada sayonduna, maithongda, momon minoktamduna, angang nawa aduda sumatpa saktam utlami. Angang aduna lakpa ubada mahakti yamna haraujayarami. Angang aduna mahaki manayok silakpa aduda wadi amata ngangdana mamay adu patlaythoi. Aduga makong adu thangduna chatpa hawi. Thoiba angang oibana kari sukhangba natchadi. Mahakna uriba nupi adu kanano haiba mahakna khangjadi. Nupi aduna chatkhiba adugi matung induna mahaksu chatli. Punsigi nongdamni masi kanagi marano haibadudi thibada wana thokkani. Miyoibagi punsida thokpa ningamdaba thodok amani masi. Mangda chatliba lairembi adu pukri aduda phanchong thakri. Thoiba nupidugi matung inarakpa oibana mahaksu pukri aduda chong thakhi. Mathangi numitni Chaoren makeup thorakpada machanupa thoiba lairamri mahakti pungok hengakri. Machanupabu kaududa khoithi thirami khamba thambau amadi nupa amaduso makeup thorakli. Mafam aduhaida makhoi marina thoibabu thiba yaba thibada phangri. Chaoren mathamoidu pungkai kaiba haibadu oirami. Ipagi thoiba nangbu karaida leibagi ipana kauribase tarabadi nangbu amukta khumla uba ipagi thoiba Phanayam lauduna phanayam kauduna phanayam thiba tarabasu machanupagi khonjen takhiri machanupabu thiba phangkhiri. Chaoren mamitagi pirangna lepalagi chingthaduna kaplammi. Chaorenna mahagi matau ahum adubo yengduna hai Itaw nakoi chatlamo ai sida ichabu thiyokige. Mahag mafam amada soidana leiramgani se henya su khanjingkhinu aikhoi punna theminakisi. Mapa aina su kanna kauduna thirabasi phawba phangdrabasida karaida mu leiramgani. Ipagi thoiba ipa yam ware nangbu muktadi lauba. Amu makha taduna hai nakhoi langphai lakpani chakro mafam asidagi nakhoi sakro. Macha kaina bagi maichak aduna Chaoren angauba amagum oiri. Makhutta thang ama paiduna hai aigi naksida nakhoi kanamta leiganu aigi naktagi nakhoi pumba chakro mafam asida ai thanda leijauge. Makhoi ahum adusu Chaorengi matau adu ubada akiba phauduna mafam adudagi chakri. Jingkhong aduda Chaoren mathanda ngaihori. Naitom lakhiba punsigi lambini. Lambi aduda naitom aduma hankhiba haibasi haunasani. Mafam aduda machanupabu kauduna kapchairami. Miyoibagi punsidi awabagi loiba khamba naide haibadu mangonda thoklari. Ikhang khangaudana mikup amada mitmangda laikhriba pukri adudagi machanupa thoibagi asiba hakchang aduna phawgalaklibadu Chaorena hek ururi. Madubu ahanba uba maktada masa pumba thak niklammi. Phuk haugatuna pukri aduda chongthai aduga machanupabu lakhatli. Machanupabu pamduna mathakta karai. Ipagi thoiba nang tauribasibu karino se namit pango ipagi thoiba thoiba se mit pango nang napaibu thadoktu na chatlagi haribra ha se thoiba mit pango. Machagi asiba hakchang adubu konduna hikna kaplammi. Mahaki tengthanawai khonjen aduna malai masi ningda ningkhairakadaba mali. He miyoiba nangi naraiba nangi khongchat nangi punsi nangi poloi tamba ngamba amata natlamdri. Mafam aduda machanupagi asiba hakchang adubu lairon chalami. Madugi matungda mafam aduda mahaksu lengdana adumak laikhirami. Mahakna khali ai jase siba nate ai ja thoibase tumlibani aina ichabu sangani ichabu mapaigi mathadai kanana supuduna chatkhiba ngamloi aigi cha tumli. Machabu tumba sanglibani haiduna hairami. Chaorena angauba chebang amada kairen yengi matuna mahagi punsigi ningamdaba thodoksing adubu amati chithadana mari itharami. Ukhong aduda phamduna mallaba larik adubu pariba nupa adu larik aduna paba loirakpa mikupta mamit anidagi chintharakpa pirangna maithong aduma chotuna leiramkhi. Tasengna mahak wari aduda thawai hakchang luplingai mitagi pisin thakiba khangaudi.
Lairik adubu manghanba yade khanduna cheksina paiduna mayum tamna pukirami.